Malo le soifua maua ma le langi e mama, tālofa lava. O te whaatalofa atu i lo sunga le taitai, ma le nofo a Kamupani e swafo Iesu Keriso. O le maule nei a le Kamupani a tina ma Tamaitai. O le manatu au tu, e te fia pei o Keriso. E te fia pei o Keriso. Would you like to be like Christ? Tusi whaitau, o le Filipi e lua, whai upo e tasi, se o le sfuma tasi. A o le matua, e maua le tusi a Filipi, mata upo e lua, whai upo e lima, ma le ono. Whaitau mai wha mole mole. Yesu. Philippians 2, verse 5 and 6. You must have the same attitude that Christ Jesus had. Though he was God, he did not think of equality with God as something to cling to. E whāwaenga e vai ai ni matua. Vaenga mua mua. Mā whau mo ki riso mo oi lava. Mā whau mo ki riso mo oi lava. Think of Christ for you and your family. Tusi whaitau. O Iosua mata upo e lua sfulu wha, whai upo sfulu lima, whai tau whaatasi wha mole mole. Ia whai fwoi le nama i ati o tō mā auna i ali. Nā whiwhiria o tō le asme, o ai tō ka wani ai. O atua na wani ai o tō tama, o e sai nā tō rai tawe, o atua tā hui, e o nā tō le nuko o tō no whai. Joshua 24, verse 15. But if you refuse to serve the Lord, then choose today whom you will serve. Would you prefer the gods your ancestors served beyond the Euphrates, or will it be the gods of the Amorites in whose land you now live? But as for me and my family, we will serve the Lord. Na soifua mai Iesu I le whale o manu, mo au. Na whaasoa mai Iesu whata o tama whaamalo ina tangata, mo au. Na whaalata ina Iesu, mo au. Na whaaluma ina na whaapuapua ngā tia Iesu, mo au. Na pue ina Iesu, ma whaasala ina I le oti le whaasata roina, mo au. Na maliu Iesu I lunga le sātau, ma toi tū mai le tolu aso, muli muli ane, mo au. E alofa le atua I a te au. Wa ia o mai ailana atali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua I a te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Wa whaamanuia ina au. Wa whaamanuia ina oi. Wa whaamanuia ina I tātou. Wa uma ona whaataatia e lo tātou te mā le whaavai. Ina ia tātou le mawhatia le taunu unga e tasi e peo Iesu. A ia ola I le olanga a wāsa ia whaia. I le mau tātou te whaitau ai, a whaia I Iosua se whawinga o lona ainga I le nā aso. O lea au auna atu o ia malona ainga I le alii. O oe, I le avea I ma se tamā po se alii, po se tina, po se tamaitai, o se tangata o whaipese, o se tamaititi a o ngā sosā, e o lawe se tangata a siasi, e lete nofo whaafua sei I nei. You are blessed. You are you because he is Lord. You are here because that's his plan. So live life for purpose, for Christ has you. He has you in his hands. Vaenga e lua, mā whau pe o kiriso moisi. Mā whau pe o kiriso moisi. Think of Christ for others. Tusi whaitau, e peru mata upu e ono, whai upu e se fulu, whaitau whaatasi wha mole mole. Whaia,
Hebrews 6, verse 10, for God is not unjust. He will not forget how hard you have worked for him and how you have shown your love to him for caring for others as you still do. O Yesu, o lo tātou whaaoaonga, le lei atoa o le alofa whaataulangaina tō tino. E whao so le mana nao e si itia I lato I tātou lava, ma mawhauwhau I o tātou lava manaonga nei lo se isi. Ai, o le aoaonga le tusipa ia, e whaatatau I le whiososoani atu I isi. Ua whaasino atu ai I latou, I a Yesu, o le o loo whaalia le awala. E sili atu o na lelei e mawhauwhau ai mangao I o iai. I le tusi o Luka mata upu e se fulu, whai upu e luas fuluiva se I o I le tolus fulfitu. O whaamatala Yesu le whaataoto le Samaria anga lelei. O ia whaamatala ina le tala I se tangata e nau, e tausia se tasi o loo mana o mia, o I lava e tele o na taumawhainga ma tupe alu iai. I le whaiunga o le whaataoto, na whetalai atu ai Yesu, I nā alu ia ma ia whaapea o na whai. Jesus is our perfect example of self-sacrificial love. The Bible's teachings on helping us points us to Jesus, who shows a better way to think and act. Vaenga e tolu, mā whauwhau pei o ke riso I le atua. Mā whauwhau pei o ke riso I le atua. Think like Christ. Tusi whai tau, Filipi mata upu e lua, whai upu e ono, e o I le valu. Whai tau whaatasi wha mole. Philippians 2, verse 6 to 8. Though he was God, he did not think of equality with God as something to cling to. Instead, he gave up his divine privileges. He took up the humble position of a slave and was born as a human being. When he appeared in human form, he humbled himself in obedience to God and died in a criminal death on a cross. Nā soifua mai Yesu mo le wha moe moe. I le tusi a Pau'u I le kālesia o Filipi, ua ia wha manatu mai ai le tāua I le au kirisiano o le ola e wha pei o kiriso. I lona I tū tangata ua wha upuina ke nosi po o le liutino tangata o le atua I lona talii I Yesu. Sa ia tu umai o na mamalu wha ale atua I le langi I na ua ia whānau mai I le whale o manu. E tali tonu sa silafia e Yesu lona I tuatua, ai pētai sa ia ao o le tā ua o le ola wha maulalo. I le tusi o Ioane mata upu e sultolu, ua moli mawina ai le mulumulu e Yesu o vai o na uso. O le misiona sili lea, o le au nātu le tangata e ala I lona maliu, whaatau waa I lunga o le sātauro. O se maliu e whaamamaina ai I tātou mai anga sala uma. O toi whaamanatu mai e Pau'u le tatau ana tātou whaia e pei o kiriso. O ieo le tātou whaola ma le taitai o le au kirisiano. Na sau o ia o le tongiola mo tangata uma. Jesus was born for purpose, to serve humanity through his humble death on a cross, a death that washes us clean from all sins. Vaenga wha, tauiwi ia whaapei oe o ke riso. Tauiwi ia whaapei oe o ke riso. Persevere like Christ. Tusi whaitau,
Kalatia mata upu e ono, fai upu e iwa, fai tau whaatasi wha moli moli. Galatians 6, verse 9. So let's not get tired of doing what is good. At just the right time, we will reap a harvest of blessings if we don't give up. I le tusi o Iopu, o lo whaamatalaina ai le tala i a Iopu, o se tangata le lei, ma e alofa i le atua. Ua whaatanga i le atua, sa atani e tofo le whaatuatua o Iopu. E ala i le whaapo ngaia o ia e mawhatia ti ngā, whaavau ma le whaanoa noa. Na tau atu i le awā o Iopu i ate ia, e te ena le atua, aina wha maoni Iopu, i le aso na wha ali atu ai le atua i ate ia. Sa wha au pea o na tau Iopu i le tau ale lei, ma e le i mala malama lava pe ai sea na mawhatia ai o ia i se wha atafunanga, aina ia i loa wha atasi ma le atua. O loo iai se wha moenga, ma i le taimi o le atua na wha maloloina ai Iopu, ma wha manuiaina i le tele o mea na ia maua i le amatanga. Sa sila fia Yesu le mea o le ao o mai, ai sa tu mau pea o na sa ia sila fia le wha moenga o ana puapua ngā. Atonu tātou te le malamlama e fufuanga le atua, po o le taimi o mea, ai ia tu mau ona o loo iai pea le wha moenga. In life, especially in times of hurt and sorrow, we don't understand God's plans or timings of things, but persevere because there is always a purpose for it. Le a whai atu le mātou mau i le pese se lau vadusfulu.
Amu ia le whaitau, a toma e whaalongolongo I upu o le nei waloanga. Ma tau si e mea ua tūsia ai, a wāua lata lata o na pō. Ia manu ia tele le tātou aso sā, wha a pēa fo I ngā luenga o le vai aso fō. I le suafo Yesu Keriso. Amen.